banal na paglaom sa kahadian mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, dadai kami mapagal sa pagpatalubo ka mga banhi kang marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kalagman kang kataohan, asing kang bilog na nilalang. Sa pusod na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kang Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino, ning paglaom, kang paghidaw sa mga kayamanan ning langit, ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan asing katunongan kang samong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal, sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Sa ngaran ng Ama asin Aki pati Espiritu Santo. Amen. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intentions. Thanksgiving, requested by Mrs. Gemma Alcantara Lleva and family, Roberto Abordo and family, Jose Villinos Jr. and family, Villinos family, Consulta family. Special intention for good health, requested by Vic, for world peace, for good health, requested by Basilia family. For the soul of Pope Francis, Bishop Nestor, Laudate, Charlemagne Joseph, requested by Carlo Magno M. Diaz and family. For the soul of Carlos, requested by Dada Tianzon and children. For the souls of Gloria Maria Beatriz, requested by Murillo and Berango family. For the soul of Lumeriano, requested by Akendi family. For the souls of Josefina and Ismael, Jo Marie, all souls, requested by Banyadera and Vergara family. For the souls of Berna and Godfrey, requested by Villeza family. For the soul of Joselito, requested by Consulta family. For all souls, requested by Mr. Mario Base Lieva and family. For the souls of Rufino and Gavina, requested by Mr. and Mrs. Del Rosario. For the souls of Nancy Elmer Jr., requested by Elmer Lita. For the soul of Emma, requested by Dizon family. For the souls of Severino and Cristita, Melvin, requested by Mrs. Gemma Alcantara and family. For the soul of Rina, requested by Mrs. Edna Alcantara and family. For the souls of Deogracias, Lizelle, requested by Ala family. Ang mga babasahon ngunya na Domingo, minaalok sa to, na hinunyugon ang tingog ng Diyos, na nakatanom na sa satong mga puso, asin simbagon sa paagi kang pagtubod, asin pagkamuot.
Kay Jesus, manunumpungan niya to ang kapanoan kang pagkaherak ng Diyos, asin siya ang modelo ng pagkaherak na mahihiling sa Ebanghelyo. Magdadara ini sa to sa paghiro asin pagsabuhay na totoong pagkaherak asin pagdusay para sa iba. Mga tugang, kita nasa ika-15 Domingo kaordinaryong panahon. Ang mamamayukan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Andro de Vera. Magtindog po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Madya mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwaan. Inapod maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkag tubos. Mag-umaw sa kagurangan, bilog na kinaban maugmang magsamba, maugmang maglingkod sa iyang ngaran, magdulog asin magugma sa kagurangan. Madya mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwaan. Inapod maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkag tubos. Magpabilang banwaan, saro sa pagtubod sa kagurangan. Magpasalamat sa iyang kapangyarihan, an sa iyang pagkamuot, daing kasagkuran. Madya mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwaan. Inapod maging banal, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkag tubos. Sa ngaran ka na Ma, kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang taan, pagkamuot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, akoon asin pagsulsulan niyato ang satong makasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguragnantan Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kristo
Kristo, mahera ka, kaguranan, mahera ka, kaguranan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Ayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buot. Inoo mauli ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, uli ka dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking butong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan tinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, akuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw. Jesucristo, kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpapahiling kaniwanag nin sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi, sunodon. Muli kay Jesucristong kaguranan niyamo sa imong aki, kay ba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, ipinapasabot na ang tugong kang Diyos, bako harayo, kundi yaon na sa puso ng lambang tao. Ini ang pangapudan na midbidon niya to ang tataramo ng Diyos, bako sarong pagabat, kundi giya pasiring sa buhay. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Alagad kaipuhan kuyugo nindo siya, dangan utubon ang gabos niyang tugon, saka pagbuot, na nasusurat sa librong ini nin mga katukduan. Kaipuhan magbalika mo sa kagurangnana sa indong Diyos, sa bilog nindong puso. Bako man dipisil ang pag-utog, asin pagsabot kan mga tugon na itinatao ko sa indungon niya na aldaw. Bako man iyana sa langit, kaya da ikamo pwedeng magsabi, si Isay daw ang masakat, asin mako akaiyan para sa mo, tanganing sa mong madangog, dangan magibo. Bako man iyana sa ibong kandagat, kaya da ikaw pwedeng magsabi,
Si Isay daw ang mabalyo kan dagat, asin mako akaiyan para sa mo. Tanganing sa mong madangog, dangan magibo. Alagad, ang tataramo nasa sa indo. Nasa sa indunguso asin puso, tanganing kuyugon nindo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ligtasan ako sa pag-irarom sa laboy. Agawa ako sa sakong mga kaiwal, asin sa mga tubig na hararom. Hare pagtagua sa imong surugoon ang lalawgon mo. Huli ta ako nahuhurasa, tulos simbaga ako. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Uumawon ko sa sarong awit ang ngaran ng Diyos. Huli sa pagpasalamat, ipagbabantog ko ang sa iyang kadakulaan. Ang gawing ini ikakaugmanin kagurangnan, urog pa ki sa pag-atang nin baka, ki sa pagsakripisyo nin dakula ng turo. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Huli taan mga nangangaipo, dinadangog nin kagurangnan. Dain niya isinisikwal ang sa iyang banwaan na nasa bilangguan. Umawon siya kan daga asin kalangitan, kan mga dagat asin kan gabos na yaon dyan. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ililigtas ning Diyos ang Siyon, asin giraray papatindugon ang mga banwa ni Huda. Duman mag-eerok ang sa iyang banwaan, asin sasadirihon ninda ang daga, na magiging pamana kan kapag-arakian nin sa iyang mga surugoon. Asin erokan kan mga namumuot sa iya ngaran. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Sa ikadawang babasahon, pinagrurokyaw ni San Pablo si Kristo bilang ladawan kang dai nahihiling na Diyos. Ang pinaghalian asin padumanan kang gabos na ninalang. Sa paagi niya, gabos nagkakasararo, nagpapasabot kang sa iyang pagka-Diyos. Hinanyugon niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo ang ladawan kan Dios na dai nahihiling. Siya ang panganay, ang pinakamapangyari sa gabos na linalang. Huli sa iya, linalang nin Dios ang gabos na yaon sa langit asin sa daga. Magin ang mga bagay na nahihiling o ang dai nahihiling. Mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamamayo, mga prinsipado, saka mga autoridad, gabos iyan, linalang huli sa iya, asin para sa iya. Dati nang yaon si Kristo, bago pa ang gabos na bagay. Huli sa iya, ang gabos na bagay, igwanin maninigong lugar. Siya ang payo kan sa iyang hawak na iyo ang simbahan. Siya ang kapinunan, ang enot na binuhay liwat sa mga gadan. Tanganing siya ang maging pinakadakula sa gabos na bagay. Hulita binuot nin Dios na ang bilog niyang pagka-Dios, mapasaaki. Binuot man niya sa paagi kan sa iyang aki, na ang gabos makiulian sa iya. Sa paagi kan pagkagadan sa krus kan aki, nakipag-ulian sa Dios ang gabos, na linalang na nasa kinaban, asin nasa langit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia,
Alleluia. Ikaw kaguranan ang dalan na singbuhay, ikaw ang katotohanan. Buhay na ikasakoran itatao, sana kutubod sa imo. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susuki San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Dangan sarong abogado ang nagtindog nganing baluon si Jesus. Hinapot niya si Jesus, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon nganing makamtan ko ang buhay na daing kataposan? Sinimbag siya ni Jesus, ano ang nasusurat sa katugunan? Ano ang pakasabot mo kaiyan? Nagsimbag ang lalaki, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, sa bilog mong kalag, sa bilog mong kusog, asin bilog mong isip. Kamutan mo man ang sa imong kapwa, silingkan pagkamuot mo sa sadiri mo. Tama ang simbag mo, ang sabi ni Jesus. Gibuha iyan, asin mabubuhay ka. Alagad hulita, buot magpakamatanos ang lalaki, hinapot niya giraray si Jesus. Sisay an sa kuyang kapwa. Nagsimbag si Jesus. Sarong lalaki ang naglulugsot hali sa Jerusalem pasiring sa Jericho. Inapaan siya nin mga parahabon. Hinubaan sa kakinulugan dangan binayaan na haros gadan. Natagbo na may nag-aging padi sa dalan na ito. Alagad kan mahiling niya ang lalaki, liniklikan niya ini. Nag-agi man duman ang sarong Levita. Kan mahiling niya ang lalaki, nagpadagos na siya sa paglakaw sa ibong naligilid kan dalan. Alagad nag-agi duman ang sarong Samaritano. Kan mahiling niya ang lalaki, naherak siya nin marhay. Dinulok niya ini ang mga lugad hinugasan nin lana sa kaarak, dangan binugkos. Pagkatapos, ilinunad niya ang lalaki sa hayop niyang pinaglulunadan, saka dinara sa sarong harong na sakatan, asin duman niya inataman. Sunod na aldaw, kan mahali na ang Samaritano, tinauan niya nin 2 denaryo ang kagsadirikan harong na sakatan, saka sinabihan, atamanas siya, pagbalik ko, babayadan ta ka, kanano man magagasto mo. Dangan hinapot ni Jesus ang abogado, sa paguna mo, si Isay sa tulong ini ang nakipagkapwa tawo sa lalaking hinipaan kan mga parahabon. Nagsimbagan abogado, itong naherak sa iya, sinabihan siya ni Jesus, kung siring, lakaw asin gibuha ang ginibo niya. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, babasahon ko po sa Indo ang surat pastoral kan sa tuyang obispo. Ang sa tuyang obispo, danay na nagpapagirumdum sa tuugabos, urog na sa mga buhay moral, sa buhay na tama, sa buhay na maray. Din huli tayo man ang hagad ni Kristo, na kita maging maray, na kita nagigibo nin tama, na kita nagsusunod kung ano ang dapat para sa buhay niya to gabos. Ang surat na ini, manungod sa online gambling. So pwedeng garubako man kita, dahil man niya naisihan, pero kung aram ta, na sumanga aki, sumanga kamidbid tugang ta, nagkakawat nin online gambling sa cellphone, nagtataya nin kwarta,
dugod magpagirumdum kita. Sa totoo lang, dakulon ang gambling. Pwede man ini sugal na inaapod sa pagbulang. Sugal na tigaapod sa wedding o sa ano man na sugal. Nauubos ang kwarta. Napapabayaan ang pamilya. Nalulubog sa utang. Ninhulita, nagpaparakawat nin sugal. Mag-ingat po kita. Ninhulita, yaraon na yan sa cellphone. Paano na sa nakon sa mga aki tangon yan, taratao na magsurugal, tatao na magtaya, baka maubos ang sa indang pinagsakripisyuhan o ang sa indong pinagsakripisyuhan, baka mapawara ang buhay, ninhulita, malululong sa pagsugal. Daita paglampasan ang may lugad, sarong pastoral na pagsadol, manungod sa moral, na krisis kan online gambling. Namumuta ng mga tugang ki Kristo. Sa Ebanghelyo ngunya na Domingo, nadangugtaan parabola kan marhay na Samaritano. Sarong tawo na daili nampasan ang pagsakit nin sarong kapwa. Kundi makusog ang buot na naghiro na may pagmakulog asin pagkaherak. Igwangon yan sa satuyang tahaw ni naglalakop na pasakit na silensyong nakakapektar kan kadakol sa satuyang mga pamilya urog na sa mga jóvenes. Bilang mga pastor na sinugo sa pag-ataman kan karahayan asin dignidad nin tao, nangangapodan kami na bako sa paglikay o kawaranin pakiaram, kundi sa pagkaherak asin katotoohan ini satuyang atubangon na may responsibilidad. Ang online gambling naglalakop siring sa sarong silensyong virus. Rinaraot ang mga buhay, rinurumpag ang mga relasyon, asin inuuripon ang kadakol sa adiksyon asin utang. Sa puon, garo makaugmahon asin bako man maraot, makadagka kung ika ng gagana, alagad sa huri, naging bagong pandok ini nin krisis sa satuyang panahon. Bako sa naining problemang personal, saro ining sistema tanganing dakopon, patuodon, asin pakinabangan, ang pagkadesperado kan mga tao. Ini sarong bagay na nagpupuon sa pagkawat, natatapos sa hilom na kawaran nin paglaom. Tinutukdoan ka ini na maghinugak ang tao, asin mag-asa na sana sa swerte na darakan wego. Alagad sa huri, ang urog na apektado iyo ang mga dukha, mga joven, asin ito mga dati nang nagagabatan kan mga sakit nin buhay. Ang online gambling bako sa ng isyong moral, saro manining public health asin mental health concern. Ang adiksyon sa pagsugal, nagdadaranin kadakol na kapurisawan, pagkaraot nin mga relasyon, depresyon, pati na pag-iisip na maghugot. Sa likod kan atraksyon kan lambang screen kan cellphone, tibaad igwan sarong kalag na silensyong nagsasakit, igwan sarong pamilyang paluway-luway na nagkakawararak, sarong futuro na hilom na nagagaba. Kay puhantang magsimbag, bako sa paaginin pagkontinar, kundi sa espiritu na may pagkaherak asin katotoohan. Kaumayan ang kaipuhan kan mga tao, bakong pagpasupog, suporta ang kaipuhan ninda, bakong pagsilensyo, asin kaipuhan ninda nin mga komunidad na andam maghiling, kan sa indang mga lugad, asin magtabang na bulungon sinda, bako lampasan, asin pasiparahon sana. Sa loob kining jubileo nin paglaom sa tuwing pinoproklamar, ang Ebanghelyo ni Kristo na igwang kapangyarihan na darahon kita sa tunay na katalingkasan. Ang katalingkasan sa koripnan na ini bako sa nanghali sa paghinguwa, kundi sa katotoohan, grasya asin pakisumaro sa kapwa. Para sa mga nasasakitan sa adiksyon nin pagsugal, dai kamo nagsusulo-sulo. Igwang dalan tanganing makahawas sa koripnan na ini. Yaon ang simbahan tanganing makibaklay ka iba
nindo pasiring sa katalingkasan. Daita pag-apodon na kaugmahan ang nahihiling ni Kristo na sarong kauripnan. Dahil kita magsilensyo mantang makukulugan ng mga pamilya dahil sa karatan na dulot kan pagsugal. Magigitang kapwa sa lambang saro. Mga magurang, maging bukas kamo sa indong mga aki. Giyahan sinda sa tamang paggamit ng digital platforms. Ipahiling sa inda kung ano ang totoo, ang marhay, asin ang maraot. Mga hobenes, bantayan ang sa indong puso, dahil magpadaya sa mga peking pangako nin hiridalian na ganansya. Ang dignidad na sa indong pinoproteheran, ngunyan iyuan mabilog kan sa indong buhay sa maabot na panahon. Sa mga nauuripon kan sugal o ano man na adiksyon, dahil kamo masupog, maghagad din tabang, makiolay sa mga tawong matitiwalaan. Mas dakula ang paghaherakan Diyos kisa pagkatakot. Sa satuyang mga parokya asin komunidad, magibo ng mga espasyo nin pagdangog, pagpangadji, asin pagsuporta. Maging lugar kung saan nagpupuon ang pagtabang pasiring sa kaumayan. Sa mga lideres sa sinaglilingkod sa banwaan, piliun ang tawo imbes ang tubo, proteheran ang mga maluya, ipagbawal ang mga mararaot na buhay asin dignidad, proteheran ang dignidad nin tawo. Suportahan ang nakakarahay. Sa atubang kan krisis kan online gambling, lugod magikitang siring sa marhay na Samaritano sa Ebanghelyo na nag-aalok bako sa paghusgar, kundi pagkaherak, bakong distansya, kundi presensya, bakong sa karatan, kundi sa pag-asa. Lugod si Jesus na kagurangnan na nagdara ng katalingkasan sa mga nabibilanggo, bindisyonan kita ng kusog buot, kadunongan, asin katuninongan, asin ang satuyang ina, Nuestra Señora de Salvacion, ibahan, asin ipamibi, lugod kita. Sa katuninongan na nagbubugkos sa to, Joel Z. Bailon, DD, Obispo kan Legazpi, pinirmahan. Mga tugang, mahihiling po ini sa Facebook page kan Diocese. Pagirumdum sa gabos, nalugod, bantayan, likayan, nalugod ay kita malulong sa sugal. Tabangan niya to ang sa diri niya to, nalugod, makalikay, asin maggibunin mas produktibo sa buhay sa paaginin marhay na pagtrabaho. Matindog po kita. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, buktong na aki kang Diyos, asin nabundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dain na lang, saro sa pagka-Diyos kang Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kang Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin inilubong, asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kang Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya, kaiba kang Ama asin kang Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal,
Katoliko asing apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin nagahalat ako kapag kabuhay liwat ng mga gadan, asing kabuhay sa maabot na panahon. Amen. Pinapagirumdum kita ngunya na ang Diyos Ama nagtao sa nambang saro kan katungda na maging marhay na kapwa. May pagsarig sa iyang pagkamuot, maghagad kita kan sa iyang tabang sa paglingkod niyato sa kapwa. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan, makasabot na ang paglingkod sa kapwa, pagsaksi kay Kristo sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing makanood kitang magunat kang kamot sa pagranga asin pagpakusog ning buot, sa mga yaon sa kahorasaan asin naguhona na pinabayaan na. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga grupo na nagtatabang sa mga dukha, magpadagos kang sa indang marahay na gibo, susug sa paarog kang marahay na Samaritano. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang asin ang mga biyadi, makamati kang kaumayan asin ranga, na si Kristo sana ang makakatao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa paraiso, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga miyembro kan sa tuyang familia na nangangaipo kan tabang asin pagsurog, urog na itong mga nadidipisilan asin natitintaran na magsugal, na maglaog sa pagbulang, asin sa anuman na paggastos na bakong maray, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ipamibi niya to ang pangangaipo personal, itong mga nagtitios, nadidipisilan, itong mga naghihelang, itong nasa tahaw nin gera, itong naghahanap, asin nangangaipo kan pagkamuot, asin pagsurog nin sa tong kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, buksan mo ang samuyang puso sa pag-ako kan sa imong pagkaherak asin pagmakulog. Tawi kami kan grasya na mamidbid mi si Kristo sa kabos na nagsasakit asin nagagabatan sa buhay. Huli man sa nakikristo na samong kagurangnan. Amen.
Magpamibi kamo mga tugan, tanganian sako at sinsa indong atang mako manugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kang sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilingaan mga atang kan namimibing simbahan, asin sa pakinabang na ini itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamana daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay mo ang paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin pinasakop sa iya ang gabos na ngalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kang gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Paladanan minadiki, sa ngaran kan kagurangnan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring na buot, nagpaubaya sa kud sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay. Pagpasalamat, binaakini, asin tinaoso sa iya mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta
pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagkod na ikaw mahal dato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum mga kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang kabos na maagadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani gumaging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin mampamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no no kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan ka, adean mo, mangyari ang buhok mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muyang hunyan, asin batawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maghindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa kabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, aray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susugso sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninongan. Peace be with you. Kan kinaban, tawi kami din katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harom, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan.
sabay kita naglawod sa kadifisilan. Nasakto sa bubon, din pagkamot, naakpo ka sa panahon na maabot. Muli sa pagkamot mo, ang gabos na aman na utot. Binagian ng sapoy ang buot, kamurangan, uyak kasako. Mamibi kita. Tindog po ang gabos. Kagurang na namimibi kami, namantangan mga atang, inako, ulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po muna ang gabos sa magkapirang paisi. Ang Archangel's Voices Choir, naghahanap man ng mga bagong miyembro. Sinda nagsiserbi kada Domingo alas 3:30 ng hapon. Sa mga interesado po, mag-message na lang po sa Facebook page kang Archangel's Voices o kontakon ang sa indang secretary na si Claire Jude Danao sa numero 0963-65-86565. Mga donasyon, July 10, 2025, Anonymous 4,500, Anonymous 1,050, Yoli Raffer Maligat and Family, 500 pesos. July 12, 2025, Anonymous 500 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, ang satuyang Paris Priest. Matindog po ang gabos. Sa liwat, sana po madagdagan ang member kan sa tuyang choir, madagdagan ang sa tuyang lectors and commentators, asin ang sa tuyang mga lay minister. So, pwede po kita magserbi sa simbahan, inquire sa opisina kung paano mag-intra, sa lectors and commentators, lay minister, asin sa choir. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalaning tinaban, si Jesus daron sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungunyan. At tataramon nga nadangog, at tinapay nga nagbasog, at burabot ni bagong kusog, tangani sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalaning pinaban, si Jesus daron sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tungunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,